lòng nø 2014 nøng nøngshv́l lvbán taq shvmán kà íe. Wur gø hv́ngshàì. Hv́ng vtvng pè. Ngà Gvray yá. Ngà vdáng we. Shaq nònggùn shvngbe nø. Nà svng wa. Vlǿmshìe. Nà nø. Ngà svng. Èpv́n èmv́n pè. Ngà Gvray pè. Ngà koqkv́m pè. Ngà chv́ngkàng pè. Ngà svng mvrà dòngjøm kèní. Èchv́ng ngà nø. Shèlutnà pè nvng. Ngà svng. Tiqni mèpvng tiqni. Nà cúnshì we. Tvrà taq. Èshvlà pè gø. Ngà boss pè gø. Èíe. Gvray Yehowa. Dèni kèní. Nàí. Èzvmà nø. Jejú ìshøt púngràng vdòng taq. Nà jórnònggù ní. Ngà svng. Shèdøng daq ngà. Amen. Lún rø nø mèsøng nøng we shvngbe taq kèní Gvray shvmán jejú laq vl daq. Dèni program lèga boq yv́nge yadø tøm lèga tiq gǿ svng tiqciq vwá làì we vle. Namaq kagǿ gø rø lún bǿshà ma, mèrø nøng gǿ gø tiqlv́ng rø nøng. Tiqmvni nà svng kapà wae, kàngpèí ngà svng kadø wae ma wa lòng svng shashìlv́m dvpvt íe. Gvray Gvsvng kà nø mòng nònggùn vl nø jor nònggùn vl we kà íe. Wedø nø vrø nøng Vrø nøng dá ngí ngà kàngpè ngà yv́ng kàshìne wa lòng svng dvdvm laq lú nì. Vrø wíshà ma. Gvray vrø nøng nø, ècíng nøng nø, Gvray kà íe wa nøng tō nøng gǿ mvdv̀m taq. Jejú mòngzø̀l lòng nø, ang yv́ng kèní kø̀mzøp we. Ìshøt ìgv̀n laq tuq taq. Dèní nø, 2014 nøng nv̀mlat nár íe. Nv̀mlat nár í rvt nø. Ngàí gø mòngkà dvgø̀ ngò we taq mvmé. Nv̀mlat nár taq ø. Pà shø̀nlv́m íe. Shvngø̀mré rvcv́ngcè gǿ cǿn svng. Vwá lálv́m nø kalòng svng rvcv̀ngò nøng dù má wø nø. Mvmé gø dvdvmò. Dvdvm mvpmà. Gvray Gvsvng í wàò we. Ang nøng rì íe. Chapà nø rvgaq yachv̀ng pá nø ni kèní sønúò kí nø 2014 nøng wa nø mø̀í. 6000 mvdv̀m nøng íá mø̀í íe. Íwe. Dèní taq røì we, cunì we, dvdvmò we nø, 2000 nøng. Kàng Yesu shøqò nøng kèní pà ngò nø. Shøqò ni kèní pà ngò we gø mø̀í íe, shøqò nøng kèní pà ngò e. Shøqò ni nø December ráí ràì, pv̀ngjàò we nø kúkaq January wedø íò, rvt nø ang nøng rì gø be mvnshì, tuq mvnshì we íe. Ang nøng í dvbéò we í rvt nø, dènøng, dèni nø, 2014 nøng, nv̀mlat na, taq nøngmaq gòng ráshà. Nøngmaq 2014 nøng nv̀mlat na taq ø, Gvray mòngkà nø ngà yv́ng, kadø v̄le. Wa dang svng cíng rálv́m dvpvt rvt nø. Mòngkà tiqciq zv̀ng rølv́m wàí, Esaya kàru 43 tut, 18 nvng 19 rølv́m íe. Ngà mèpvng èzv̀n daqnøngé. Vlé yà ngì rì svng nànánøng. Vzv̀ng tvrà rì svng Mèmèsøngnøngni. Èyv̀ngnøng. Ngàí angshv́r tiq pv̀n wv̀ng dakngòe. Akvt ni bolú ngì we namaqí mèdǿmnøng ma. Rvgaq mvgung mv́ng taq ngàí tvrà wv̀ngò nø rvgaq cérgàng taq rvmèrì shvyǿnglv́m íe. Dèní Gvray Gvsvng í shø̀ nò we nøngmaq svng èá rì we vle. Vlé jàngì rì svng nànánøng wa. Svnǿng kapà èwà jàngà. Svnǿng mvgvm dø nò, nàí kapà nà jøn jàngà. Svnǿng taq nà nvng kadv́ng gǿ nvng nà shvt jàngì. Svnǿng taq nà svng kadv́ng gǿ mènvm ké jàngì. Nà shv̀mná èrí jàngì kadv́ng baqí. Adø í rá nìgø mèmèsøngni wa. Nànáò. Dènǿng nø nànáò. Vlé jàngì rì tiq lòng gø nàí mèmèsøngni. Vrá nø vzv̀ng tvrà rì svng mèdèdvmni. Vzv̀ng tvrà rì svng. Yadø rá wv̀ng jv̀ngò nøng nø vdáng nàí we wa nø dvdvmlv́m tiq shvlē rì v̄le. Wa nø mèwà jàngò. Lvmálá wv̀ng jv̀ngò nøng nø vdu nàí we. Lvmálá wv̀ng jv̀ngò nøng nø í nàí we. Wa nø dvdvmlv́m rì we yadø í rì svng mèdèdvmni wa. Vná dvzv́rè vzv̀ng bv̀n jàngì rì vlé jàngì tvrà svng. Vrá nø vzv̀ng í jàngì rì tvrà svng gø dvdvm gø màdvzv́r. Pvwá akvt nà dvpvt nø angshv́r tiq lòng v̄le. Ngàí nà dvpvt angshv́r tiq lòng wàlv́m wv̀ng bǿngà. Akvt ni wv̀ng bǿngà. Wervtnø nàí dvdvm vzv̀ng bv̀n jàngì rì vná ràe. Mènà náò kèní nø mègurò dèdvmò dèdvmò kèní nø angshv́r wàlv́m lòng nø nà yv́ng mvtuq daq rvtnø dvkv́m we íe. Nà yv́ng ǹjøng nàí lúnlv́m dvpvt, nà yv́ng dvtuq alv́m dvpvt rvtnø nàí vzv̀ng lé jàngì rì svng guràe. Wa nø dèká mì dèní nøngmaq shvngbe yv́ng yalò gvzà zǿm dv̀nge. Wa jv̀ngshà we mvgvm rì gø màdv́ng mvsø ngì pà í nìnø Gvray Gvsvng kapv́n mvwá wàò nìgø angí dè dvpvt màdè dvpvt mvwá dè yv́ng mvtuq rà. Svngí lú lò nìgø dè mvlúnshì rà. Pvwá lv́m angí angshv́r tiq lòng shvmánalv́m tiq lòng zílv́m dvpvt rvtnø nø vzv̀ng taq í jàngì lòng tiq lòng gø dvdvm màdvzv́r. Shvngbe svng gur dvzv́re, chut dvzv́re, láng dvzv́re. Wervtnø dèní laq taq nøngmaq yv́ng gvzà í tiq we nø yalòng í yà íe. Nøngmaq lvpat taq wa jv̀ngshà rì dvdvmlv́m rì wa wa gvzà v̄le. Mvtuq ra lòng nø mvshá í dvpà gø màdvdvm. Vlé jàngì wa dvdvm rì v̄le. Wervt í we Gvray mòngkà í nø vlé jàngì rì svng mèdèdvmni. Akvt ngàí wv̀ng dakngò lòng svng wa dèdvmò wa. Shìgùng rvgaq svng gø mvdi rvgaq tvrà wàlv́m íe. Rvgaq cérgàng taq rvmè shvyǿlv́m íe. Nøngmaq taq rvmè tì rvgaq nøngmaq yàngì rvgaq nø tvrà wá nø jèrvzaq rvgaq íe. Tvrà wà lú ngòe wa lòng nø kv́mlv́m dø gø mø̀í we rvgaq nøngmaq rèdv́m màmrìng rvgaq modo tvrà wà mà. Wa nø dùò ni modo tuq we nø shì mòáò. Modo we yv́ng gø kv́ng bǿà nø mòà. Íwe Gvray Gvsvng í wà lú ngò we taq nø màe wà yv́ng bǿn mvdaq wà yv́ng dvtuq we. Ngàí tvrà wàlv́m íe. Vrá nø cérgàng rvgaq wà soqe. Tì gø màe, nøngmaq rvgaq gø íe, yv̀ngnøng le. Rvgaq cérgàng nø kàrv́ngte soqe. Wedø í rvgaq gø, yv̀ngnøng le, tìshu poqshì ni ma, tìlv́m poqshì ni ma. Gvray Gvsvng í wàò rì, nøngmaq dvdvm ràe. Kvlukcè wa ni ngò wí poqshì laq dø ngí wà bø. Wervtnø, vzv̀ng í jv̀ngrì, vná dèzá rì, angshv́r tiq lòng lúnlv́m rvtnø, nøngmaq nøt dòng. Weò Gvray Gvsvng í, welòng ang shònge. Nà, ǹgjǿng. Nøngmaq nø dèni nà nø lv́ng vchà we, vzv̀ng í rì dvda mì kvt kèní, ǹgjǿng, nøt yo we mvlú nì, mòngzø̀lò mvlú nì, dvbù we mvlú nì we gø, dvda mì we nø, dvgá tiq lòng we kèní nø, dèí yo. Yakvt vwà bǿ wa nà lòng svng, dèí oqà wa nø, tolv́m dvpvt, nøngmaq gǿ cǿn dvgǿshàí. Vrá nø, Yoshu kàru 1 tut 8 ciq taq kadø wa ma wa nìnø. Yalòng nø. Kàngpè angí shvmán dvgǿ ngalv́m vsvng rì. Yv́ng v́lrà we èyechín lòng svng shø̀ ma. Angí nø zílv́m íe wa wálv́m íe nø wa namaq kadø wáshì ràe wa lòng svng shø̀ nòe. Dvrá kàru yabok taqò kàrì nø nà nònggøp kèní mèrv́l nì. Gvray Gvsvng kà lòng nø nà nònggøp kèní kà lòng gø mèrv́l nì. Kàru yabok taq vrū we dvrá shvngbe nàí cv́n dvdønglv́m dvpvt vyv́ng yaqdø̀ng dvrá kà werì svng nàí dvdvm nø dvmv́n ràe. Wekvt nà nø nà háng nà lún nø jòr we èlún lú ngòe. Jòr we lúnlv́m, háng lúnlv́m, ìshøt lúnlv́m rvtnø nø yayv́ng shø̀ nø dvrá kàru kàrì svng tiqkà gø màlì nø nàí mvsøng ràe. Nà nònggøp kèní shǿn ràe. Vyv́ng gø yadø ngí gø tvrà ram gø nàí shǿn lún ràe. Nà nònggøp kèní mèrá lò, nà vdòng taq ègà lò nø wa wa. Nàí nø nà lvpat nø nà háng lòng nø jórnònggùn vl we vsvng í longe. Wervt nøngmaq nø háng nø mvyǿ íe. Jórnònggùn vl we vsvng nø bv́n mvyǿ íe. Ìshøt pǿng we vsvng í mvyǿ íe. Í we ang dvrá lòng nø nøngmaqí dòng taq mvgà lì. Nøngmaq nònggøp kèní kàrgvp gø mvbung. Namaq tiqni taq dèdvmnøng le. 24 nàí vl we taq Gvray vyøpnøng we nø 12 nàí dv̀ng íe. 12 nàí dòng taq nàmé kadv́ngte Gvray kà, Gvray døngman we kà, Gvrayí shø̀n we kà svng tá èlúnnønge, shǿn èlúnnønge, dvdvm èlúnnønge. Vsvng í mvtó nø gø mvrà, vdè nø Gvray nvng shø̀nlv́m lòng svng shø̀n rà yv́ng nø. Vdè kàrgvp gø Gvray svng shvla we taq nàí shø̀n lún ràe. Dvrá kàru taq nø vlú nò dv́ngte dèzaqshì wa we ma. Dèzaqshì rà lé wa lòng ma. Dvgøm rà lé wa lòng wa wa í. Kadø wa ni wedø wa rà lé. Cv́n ràe wa pè, màcv́n mvdaq íe, dvrá í rvt. Yalòng taq nø angmaq nø wedø cv́n dvzv́r jàngà. Dèní la nøngmaq Jejú kàngpè vdòng taq nø lú nò dv́ngte dèzaqshì. Lú nò dv́ngte wa. Dvgøm ràe wa lòng mè cheqì. Lú nò dv́ngte wa dèzaqshì. Wedv́ng kèní nà svng rø̀alv́m íe. Màbóng a mì ó. Nøngmaq í gø lú mvyǿ íe ma. Ang jøng ha lún mvyǿ íe ma, ang dvkv́m kà í we, ang dvrá rì dòng taq yv̀lnøng wa nø, jø̀mlè gàí dvtàne. Vrá nø, tiqciq rølv́m wàí, shvgùn zàywà tiqtøq, tiqciq kèní shø̀mciq høq. Svmaré laq mí rø daq nø, tiqtøq, tiqciq kèní shø̀mciq høq. Svmaré mèráí rø daq we, nvngàré pèlàí nø, nà dvjùng wáshì nø tálv́m wàí ó. Gvray vrá svng màbǿò rì vrá rá svng mvzà lòng mvrà wàò rì tvrà taq gvray zí. Zershì rì rúngà yà gvray lòng vsvng wegǿ yà rìshì yà lúnòe. Wegǿ nø shvrúng lòng nø Yehowa dvrá taq lèí nø vrá welòng svng vyv́ng yadø a ngí dvdv́ngò nø dvdv̀ng vne. Wegǿ nø jìwàng shvnvng vkvtshaq shǿng dø í nø, ang svng gø mvdvr, ang rvtø̀ vhømra ke ang shí gø shí long we, shǿngtø̀ng nvng vbónge, a ngí wàò dv́ngte taq gø yòkéòe. Amen. Kadv́ngte shvlae. Dvrá shvgùn zàywà yv́ngø, nvmvt tiq yv́nge, nøngmè angí kadø yalì. Gvray dvrá svng màpǿò rìí vrá rá lòng svng mvcà nò. Shá Gvray dvrá svng màpǿò rì wa we nø, Gvray dvrá nø sháò we, Gvrayí wa dø mvwa, Gvray nøt dø mvcv̀n rì, Gvray jejú svng tiq mvlá nò rì. Vrá rá lòng svng mvcà nò. Vrá nø mvrà wàò rì tvrà taq gø mvrì. Mvrà wàò rì tvrà. Mvrà wa we nø. Kø rì gø íe, vyà rì gø íe svng. Nøt tøp dvzá rò rì gø íe. Màshvla dø dvbù ngò we. Yv́ng gø mvrì. Vrá nø. Zershìrì rúngrà taq gø mvrùng. Vsvng wegǿ nø. Ìshøt ìgàn vle. Ìshøt ìgàn vle wa gǿ wa wa dø vl we mø̀í. Gvray Gvsvng í zí we í rvt nø, Gvray Gvsvng nø kadí rì svng zíòe. Dvrá svng màpǿò rì. Í vrá rá lòng svng. Vrá we gø hǿmrà kà í we. Vrá rá lòng svng. Mècà nò. Angmaq kà mètà. Màshvla lòng svng. Mèwàò. Gø íe. Vrá nø mvrà wàò rì. Tvrà taq gø mèrì. Angmaqí dó yadø wàìe. Kø íe. Yadø wàì kènø myaq lú ngì lé. Wa lòng, wa ra rì yv́ng gø mèlà bá. Wewàm taq zershì rì. Svng nø tiqmà nø zershìlv́m rì nø svng yv́ng nø kagǿ yv́ng gø v̄le. Tiq lòng taq nø tiq gǿ yv́ng nø tiq lòng taq nø tøp ràì. Iwe. Gvray nvng cing we bv̀nlì rì taq. Zershìlv́m yv́ng gø. Werìò tiq mvzò washì yv́ng kagø mèrùng. Wegǿ nø ìshøt ìgàn v̄le. Ìshøt ìgàn v̄le wa nø Gvray í zì we dø nø ngàí yadø í svng zǿngòe wa we íe. Wegǿ nø shvrúng lòng nø Yehowa dvrá taq lè í nø dvrá welòng svng vyv́ng yaqdø̀ng a ngí dvda mò nø dvmv̀ne. Wedø mvcv̀n gǿ nø kagǿ íe wa nø Gvray Gvsvng svng shóò gǿ, Gvray svng nøt svng láò gǿ í rvt nø. Wegǿ nø ang nònggøp kèní Gvray ò kà svng vyv́ng yaqdø̀ng dvmv̀n we, Gvray nà toqtiq wa we gǿ íe. Wegǿ nø tiqwàng shvnvng kvtshaq shǿngtø̀ng dø í nø angcvp gø mvdv́r ang rvtø̀ vhø̄m ra ke angshí gø shí long we shǿngtø̀ng nvng vbónge. Kapv̀n dø í ra nìgø dvshàlv́m yv́ng høq ra nìgø ang nø màdvshà. Zayòng zø̀nlì vkǿn ra nìgø ang nø mvzà. Vsvng rì yvk yv́ng gø mvyvk wedø íe wa. Kadvgvp gø zingdan sùbye wa. Shø̀ng vzing yòng wa kèní nø kadvgvp gø shvray wa kà íe. Angcvp mvdv́r wa kà nø kadvgvp gø mvshø̀ng dà wa vle wa. Vzing yòng byò kèní nø nøngmaq gø motoka nìgø traffic ga gø green light í kèní zang wa dì we nø. Weyòng svng wa kapv̀n daq gø kagǿ gø zvngzvng wa dí shvla we tvrà íe. Íwe nøngmaq nø red light gø light pvt mvyǿ rì í shàí-ò. Wervt nø nøngmaq bv̀nlì rì svng kagǿ gø língshì ràìe wa kà wa we. Wegǿí wà lú ngò we bv̀nlì. Wa we nø rúngdv̀ng wa kè shvmá nà nv́m íe nø mvwa we. Angí wà lú ngò we bv̀nlì í dv́ngte taq yurkéòe. Yurkéòe nø angí wà we nø tiqløp dvpǿ wa wa í we lú nò we nø tiqyá dvpǿ gø í shówe. Mvpè ang dìvm yv́ng cǿn taq ang yv́ng lú nò we ìshøt pǿng we íe. Wervt nø kadø í gø lú nòe yurkéòe wa Gvray Gvsvng yv́ng kí yurkélv́m ìshøt zíò rvt nø íe. Wervt nø ngàí zǿngò vsvng ngà ìshøt lún vpǿ vsvng ngàí yurké dvzv́rò svng nø kadø í rì íe wa lòng svng vyv́ng shø̀ nòe. Dèni nøngmaq 2014 nǿng taq gòng ráshà ang yv́ng kèní nøngmaq ìshøt ìgàn lún mvyǿ rì íshà. Angí yurké dvzv́r mvyǿ rì íshà. Wervt nø nøngmaq dèni wá ràv́mshà we nø yalòng íe. Ang vdòng taq cúnshì nø ang wa dvcà nìnø a lì. Wervt nø kvt gø nøngmaq vyáshì rà we vle. Mvgv́m lòng nø nøngmaq vdòng taq vnv̀n nø vl nìgø welòng kèní rv́lshì nø shvla lòng svng dvbù ngì. Yayv́ng wekàí nøngmaq svng yalì we íe. Wervt nø Gvray Gvsvng nvn nvn angshvt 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 má nò we vle. Nøngmaq gø yv̀ng nø angcǿ angcèrì svng Gvray ìshøt yv̀ng má nòe. Nìcǿn má nòe cv̀mré rì gø. Shǿngtø̀ng rì gø tiqnǿng mèpvng tiqnǿng tvleshì nø angcvp kèní angwvt kèní bǿr nø angshí kèní tiqtv̀ng yolòng we angshvt má nò. Ang nǿng rì gø yv̀ng nøng nø 2013 nǿng nø lèá nø 14 nǿng tuq rè angshvr angshvr nv̀n nv̀n dvtuq òe. Wervt nøngmaq lvpat gø yadø tiqni nø tiqni hvnshì dèzá rì we íe. Vrá nø tø̄n tiqciq rølv́m íe. Yaku kàru 1 tut 22 ciq, 23 ciq. Namaq nø mòngkà svng táwa táwa vsvng mø̀í dø vpǿ nø cv̀n vsvng mv̀ng èwáshìnøng. Wedø mø̀í kvt nø vdè svng yúmshì vsvng èí lóngnønge. Kadø íe wani mòngkà svng tá wa táò nø mvcàn lú ngò we, wegǿ nø jø̀mna taq màshv̀m yv́ngshì we vsvng dø vshv́m íe. Mòngkà nø nøngmaq ni cǿn táìe. Ni cǿn nø mø̀í tiq lvbán taq tiq ni táìe. Mvdaq wa kí nø urgaq argaq gø dì nø gø gvzà táìe. Tá wa ètáò we. Ang yv́ng kèní pà gø mvlúnshì. Ètáò bǿò lòng, èwàò nø, ècà nò yv́ng kèní yà lúnshìe wa. Tá wa táò gǿ nø, jø̀mna taq yv́ngshì we, vsvng nvng bónge wa. Jø̀mna taq yv́ngshì we nø, jø̀mna lòng nø, yv́ng kà lòng gǿ lòng ni byaq kí lòng ni gø jø̀ng lòng mø̀í we nø, jø̀ng lòng nø tiq daq ayv́ng vl. Ang mvshv̀m nø bíngshì bǿ ni gø vsvng í nø wegǿ íe wa nò wa yv́ng daq wa we. Dvgá dø tiq gǿ dø mvyv̀ng bǿò. Wervtnø jø̀mna taq yv́ngshì we vsvng dø mø̀íshà. Nøngmaq rvcv́ng cèrì nø táì dø cv̀nlv́m rì íshàe. Táì dø wàlv́m rì íshàe. Tá bǿì dø dìlv́m rì íshàe wa lòng svng. Nv̀nggùn zí mvyǿng we íe. Wervt yakà kèní shø̀n lú ngò kètaq. Nøngmaq vsvng nø gvzà a lìe. Yesuí kà shvbóng shø̀ nòe, taq vm yø̀wøn kà shvbóng yv́ngø, vbì yv́ng svng shø̀ nòe. Tvrà shvnvng e já mì wae, bv̀nghǿrv́m e já mì wae, lóngke yv́ng já mì wae, rvgaq shvla yv́ng já mì wae, vbì gǿ svng shø̀ nòe taq, tiq gǿí wa wa shvla lòng wa lu nòe. Dèní la taq nøngmaq gø yadø íshàe, bv̀ng tvrà shvnvng e já we, mòngkà dø wa wa íshàe. Tá nø gvzà táì we. Chø̀m yv́ng gø mvtuq í kè tvrà rá mvmvng. Yó gø mvyó kè sàrí tø̀m bǿà wa. Wedø í rì nvng gvzà vbóngì dèní la taq rvcv́ng cè dø. Tá nø tá bǿì we. Bv̀nlì lòng svng màwáshaq. Tvrà rá mèshvmá ngì we. Wervtnø nøngmaq nø pvt taq tá wa táì we. Wàlv́m dang dvzaqshì dèzá rìe. Bv̀nlì dvbunglv́m. Ǹgjǿng. Nàlaq yàí gø, bv̀nlìí gø, èwà lúngò weí gø, èshø̀ nò weí gø, dvbung ràe, wa nø, jø̀mlè ga taq kí shø̀ nòe. Wervt nøngmaq nø, tvrà shvnvng e já we, vm yø̀ dø laq mvwáshàe. Rvgaq shvla yv́ng já we, rvgaq shataq yv́ng já we, vm yø̀ dø nøngmaq wáshàe. Wekvt wa wa angshí zí lòng nø. Chuqcé dvtv̀ng, tiqyá dvtv̀ng. Loq longe wa rvt nø, nøngmaq nø weyv́ng svng hvnshì ràìe. Vrá nø, Yohan kàru, 15 tut, 7 ciq, 8 ciq nø, gvzà íe jí we tiqciq íe dèní nøngmaq shvngbe dvpvt taq. Yohan kàru, 15 tut, 7 ciq, 8 ciq nø nøngà ré pè lay laq dø daq. Yaciq kèní shø̀nlv́m gvzà v̄le. Yaciq kèní vrashìlv́m gvzà v̄le. Yaciq rvtnø dèní namaq yv́ng svng yakà gø yadø jø̀mlè ga ciqcè gø zí we íe. Namaq èshòngnøng we kapà gø èrvshìnøng wekvt namaq svng èzí daqnønge. Yalòng taq shø̀n nòe. Namaq nø ngà vdòng taq v́l dv̀ng èwànøng nø. Ngà kà gø namaq vdòng taq v́l kvt kèní nø. Namaq èshòngnøng we kapà gø èrvtshìnøng wekvt namaq svng èzí daqnønge. Kàng Yesuí nøngmaq svng yalì we íe. Namaq nø ngà vdòng taq èv̀nøng. Ang vdòng nø kayv́ng íe. Kadø èlánøng. Kayv́ng svng wae, ang vdòng taq èv̀nøng wa we. Ang vdòng taq wa we, shvngø̀mré vdòng svng shø̀n nò. Yuyúcè shø̀n nò we íe. Shvngø̀mré nø ang góng íe. Ang góng vdòng taq èvl ke. Nvmbat tiqciq dvng v́l ràì ang vdòng taq. Wekvt wa wa. Namaq vdòng taq ngà kà gø v́l ràe. Wekvt wa wa nøngmaq røtchè lòng ang taq. Dèní la taq nøngmaq vdòng yv́ng e ang kà màvl. Kagǿ lò jø̀mlè ga 45 ciq lut lúnnøng we v̄le. Kadv́ng gø jø̀mlè ga tiqciq niqciq shø̀mciq rì dènø chè jek lúnnøng we v̄le. V̄le ma. Màvl we nø ang kà màe kà íe dèyv́ng. Yayv́ng kaq èshø̀ nø, namaq, ngà kà gø namaq vdòng taq vl kvt kèní nø, ang kà vl ràì dèdòng yv́nge, cúnshì ràì. Wekvt wa wa, nàí vrøt lò lò lúnshì. Vtó lòng mvwae, vshó lòng mvwa. Nà dòng taq ang mòngkà lòng, cúnshì we mòngkà lòng, vl ràì. Wervt dèní yayv́ng kaq, gàng cipcè kèní gǿ cǿn svng zí bǿshà, namaq nøt dòng taq ø. Tiqpv̀npv̀n røtshì mèyǿnøng gǿ nø yalòng zvng zvng lún dø, vwáshì nø. Yalòng kà gvray kà lòng zvng zvng nà yv́ng èkà lòng. Nà ang kà lòng svng nà vdòng taq vl bø kemvng nø èrøtshì. Yalòng lut lún nvm rvt nø nø tiq lvbán gø tiq gǿgǿ yv́ng nø nà kí nà daqe. Tiq gǿgǿ dvpvt nø tiq shvlá gø nà vmè. Tiq gǿgǿ nø mvdv̀m gø nà daqe. Inìgø èlún bò nì taq nø nà vdòng taq ang kà lá mì we íe. Ang kà vlvm ke nø nà vshòng lòng røtshì. Wekvt ngàí zí zílv́m íe, ang nø kv́m kà íe. Dèní laq taq rvcv́ng cèrì nø, ngà vdòng taq Kàng Yesu v̄le, wa. Ang nø Kàng Yesu vdòng taq nø màv́lshaq, ngà vdòng taq v̄le, wa dv̀ng wa mvyǿ íe. Vsvng taq nø, nøngmaq shvriq shvlv́m nø yadø íe. Vdè zv̀ngzv̀ng shì v́l ràì, Gvray Kàngpè vdòng taq. Vdè nø màv́lshaq, ang ngà yv́ng laq vl taq wa mvlúnshì. Kadvgvp gø jø̀m nè kayv́ng gø màdvta nò we ò. Namaq nø ngà vdòng taq zv̀ngzv̀ng yv̀lóngnøng wa. Wekvt ngà gø namaq yv́ng vl daq ngè. Màlòng wa nø nà løtshà wa we íe. Gø cøn nø ang vdòng taq zv̀ngzv̀ng nø màvl rà íe. Wervt kadvgvp gø shvring shvta wa lú ngì we taq gø. Ang yv́ng svng chínggaq mì, ang dòng taq gò mì, ang dòng yv́ng èriq mì, mvngūshàì wàì we íe. Nøngmaqng laq dì rà, wàrpè nø Jusuì. Yv́ng nø jø̀m lèga kà mø̀í. Jø̀m lèga lèk dvlúng chá nø lúí wà we nø yarì íe. Jusuò we mø̀í. Dènø ang dòng taq è svng svng vl nø dè wa wa kuq dì rà lòng íe. Dè dìlv́m lòng Gvray svng shvrú ngì. Wervt nø nøngmaq svng yarì we nø. Namaq nø ngà dòng taq svng svng èlóngnøng wa. Wekvt wa wa, namaq dòng taq ngà kà vl mì. Ngà kà vl bø kèní nø, ngà kà ní namaq dòng taq vl døng kèní nø, namaq kapà røtshìnøng nìgø, wepvt zí daqnøng e. Jø̀m lèga yayv́ng wae. Namaq nø, ngà vdòng taq vl døng dv̀ng èwànøng. Ngà kà gø namaq vdòng taq vl døng kvt kèní nø wa kà nø nøngmaq dvpvt dvgùng vl we kà íe. Ngà nø ang dòng taq ang jǿng vle wa lòng sháshìlv́m kà íe. Wekvt wa wa nøngmaq nø ang yv́ng kè røtshìlv́m nìgø røtshìlv́m vle. Wervt nø namaq svng dèní dvkv́m mvyǿng we nø dèní zí bǿshà we yalòng svng svng lún høq èwà nø Jetnøng, wedv́ng í dvdvmnøng, kadv́ngte ang rvnaq we kà íe wa. Wekvt vlún wv́n nø, ang kà nà dòng taq cúnshì kèní nø, nà, Gvray yv́ng kèní nà røtshì nø, yupv̀n røtshì. Zílv́m íe wa. Kv́mdvt màe. Nà, upv̀n nø mèrøtshì ni, mungpv̀n nø mèrøtshì ni, naqpv̀n nø mèrøtshì ni mvwà. Moto nø mèrøtshì, nv̀mbùnì nø mèrøtshì ni, chø̀m nø mèrøtshì ni mvwà. Nà kapà shòngì wepv̀n èrøtshì. Iwe shini, ngà kà, zv̀ngzv̀ng nà vdòng taq laq vl. Wa we dvkv́m kà í nøngmaq cúnshì íe. Dèní rà nøngmaq shvngbe nø, ang dòng taq nø vl ráshà. Mø̀í mà, angò shvngø̀mré, angò rvcv́ng cèrì íshà, ang dòng taq vl ráshà. Iwe, ang kà nø nøngmaq dòng taq shini mà. Tá nø táì we, yapà kí táì apà shvlòì, nøt dòng taq mvgà. Jø̀m lèga tiqciq gø dèní høchaq ø, nøt chàí mvrì lòng, ang mòng we lòng nø, ang mòng kà nøngmaq dòng taq màvl we íe. We, nøngmaq dòng taq mòng kà lòng shì cúnshì dvzv́r ràe. Ang mòng kà vl bø ke wa wa, ang nøngmaq svng nà tō daqìe. Wervt nø, Yesuí shø̀n nò we kà nø. Yesuí kàshvbóng shø̀n nò yv́ng nø. Bv̀nlì wàlv́m svng. Dvté tiq pè nø vsvng ngáòe wa. Shvngdø gø̀ nàì taq kèní tiq mvdò ngáòe. 12 nàì, 12 nàì taq kèní tiq mvdò ngáòe. 1 nàì taq kèní tiq mvdò ngáòe. 3 nàì taq kèní tiq mvdò ngáòe. Vbì mvdò ngá bǿà we taq. Lv̀ngdø̀m dvpǿ zíò we nø 5 nàì taq zíò ke. 5, 3 nàì kèní 5 dara rìò, 9 nàì kèní 5 dara rìò, dvchá chá dvpǿ zíòe. 9 nàì kí rvt nø mvzv́n nø mvzíò. Shø̀mna í kí wa gòng bǿì rvt nø gø cv́m gø mvzíò. Dvchá chá wa zíòe. Pàwalv́m íe. Ang shvla lòng dvta nò we gø tiq. Vní nø, ang we lòng svng yà, bv̀nlì wà bǿì lòng svng yà ngò mú. Kà taq gø, shúwaq nà lòng svng, shø̀mna í kèní wa gòng wa we nø, tiqcé wa zí lúnlv́m rvt nø, kà gø dvshá mò shì mò wa. Shø̀mna í wa gòng wa nà nìgø, gòng wa nà dø dvchá dí nø wàò rvt nø. Dvgø̀ nà í kèní dvzaqshì ráì pè dvchá lú nò we íe. Kà taq we, màzvtshì we, gòwaq nà we bv̀nlì svng jǿng tøptøp wa wa we. Yalòng svng gvray shóngshìe. Dèní nà taq nøngmaq yalòng íshàe. Kà taq we ma, wa lòng nø dènø dègø cúnshàe. Nøngmaq nø dènø dè gø tiq kaq test wáshì rà yè lò. Kà kà gø taq rà yè. Yalòng kèní wa nà nø mvwàngé, wa kèní, angí mvzì rà we. Nøngmaq nø pà taq nø Gvray Gvsvng shóng wv́mshì lòng nø kà taq gø. Yadø ngí ègo ra nìgø, yangí ègo nìgø, yøp rvtø̀ ègo nìgø, ang nøt wa wa í. Íwe go ra rvtø̀ taq dènø tvlú wáshì nø angí dvzv́r we bv̀nlì lòng wa nvmò íshàe. Wervt dèní 2014 nǿng dòng taq, nøngmaq gǿ cǿn dvpvt rvt nø mòngkà nø kàngpè vdòng taq nøngmaq a lì we dìng dø ang mòngkà nø nøngmaq vdòng taq vl dvzá rì wv́ngkà. Nàmaq gǿ cǿn svng nònggùn zí nø we ang nà we.